Wabethwa ngamandla, siyabonga kakhulu in the mighty name of Jesus. Come on, I can't hear you. Open your mouth, khuluma naye. In the name that is above all names, you are the Rose of Sharon, the Lily of the Valley. You are the bright morning star. You are the King of Kings. We rise tonight with the prophetic voice, and Lord, we declare victory over this place. We declare freedom, we declare liberty in the name that is above all names. Sikhulumela yonke imimoya. Praise, give him praise. Ube sobetha umakhelwane high five futhi wenze kahle wakhona emvuselelweni. Wenze kahle wakhona, phaphile umshaye. Ngiyamethemba. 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 Awuthi fire, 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 fire. Akhombe phezulu ukuthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Shout fire! Kukhona izinto ekuthiwa ngama-prophetic declarations. Usuka in the mind ungene in the spiritual warfare. Kwilizwe likamoya la u-fighta khona imfazwe e-spiritual. Khona izinto ekuthiwa ngama-declarations apho uzithethe nje uzithetha ube sowuzenza actionable. Uthi, "I'm fighting you, the devil. I release my fist here. I knock you down. I paralyze you. I crush you and I uproot you." Nje usenza njena uzenza ezinto ngama-actions, releasing in the spirit kukhona into oyenzayo. Ungamele ukhona enkonzweni ngoba asilwi ngenyama negazi. For we wrestle not with flesh and blood, but we fight with the forces of darkness, with the principalities and the powers and the forces of the evil one. Oh, shout hallelujah. Lento singeke sayilwa with our intellectuality, angeke sayilwa with our wisdom. Idinga thina sithi get out of ourselves, singene in the atmosphere, sidilise izingqaba zongendawo. Oh, shout hallelujah. Uyabona le nto siyenzayo, we are paving the way. Sithi, "You devil, you are a liar." Awungeke wafaka in the atmosphere uJesu esinaye. He has given us power and authority. Siyahlasela. Somebody shout fire! Listen to me. I am not short of what to say. I have studied the Bible. I've got a lot of interpretation and revelations. But asincedi lezi zinto if we don't pave here and say, "Vulekani mazulu, vulekani zibhakabhaka, ukuze umntana waziwakhela." Oh, shout hallelujah. Shout fire. We're going to be sitting in the This glorious time. When the praises go up, His glory. We love you, Jesus. When the praises go up, His glory. Verse number 1. One afternoon, Peter and John went to the temple for the 3-hour club prayer. As they came to the entrance called the Beautiful Gate, they were captured by the sight of a man crippled from birth being carried and placed at the entrance to the temple. As they entered the entrance called the Beautiful. Somebody shout, "Beautiful." Okay, qhubeka, yes. He was often brought there to beg for money from those going to worship. They saw a man in the entrance called Beautiful, and the man came to beg for money. Yes? When he noticed Peter and John going into the temple, he begged them for money. Peter and John, as they enter, lo mfo wabesecela imali njengesiqhelo. Peter and John, looking straight into the eyes of the crippled man, said, "Look at us." "Look at us." Okay, yes. Expecting a gift, he readily gave them his attention. Then Peter said, "I don't have money, but I will give you this. By the power of the name of Jesus Christ of Nazareth." Verse number 1 lo. Verse 6. Verse number 6. Le Bible oyifundayo. Bani? TPT. Akufunela ku King James. Verse number 6. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have I will give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." In the name of Jesus Christ, rise and walk. Ngifuna ukuthetha namhlanje ngala mazwi. In the name, rise. In the name. Uyathanda ungakutsho ngemakhelwane wakho uthi, "In the name." Yabona, this is one of the things eqhelekile ukubizwa kwegama, such that abanye sebe end up belithatha for granted. I mean, there is power in the name. Khumbula 2009, 2010, ngibuya emvuselelweni ebusuku ngisemthatha, le moto ingidrophe ngase-CTM khona la endleleni. Ngizawucross indlela ngingene la edorophini, khona ama-suburbs esasihlala kuwo khona la singama-students. Yama ngedwa, ingidropha ngabo-11 ebusuku. Ngehlike ngicross, xa ngicrossa ngihamba phakathi kwemithi, kumnyama, kusebusuku. Kuthi gqi abafana ababili, bathi gqi begonene ngongathi ngabantu abathandanayo. Ndinganaki, ngiba-approach. Xa sengisondela, hayi mani, labafana ayingobantu abathandanayo, qha bebedisguise ukuba ndingabaleki. Xa sendiapproacha, asekho ithuba lobaleka. Omnye abe sekhupha isibhamu, omnye abe sekhupha ibhozo lengaka. Lo onesibhamu ajikele ngapha ngemva, semile ngoba ndiyabona heyi, yabheda ngoku. Khumbula kahle umshumayeli owayeshumayela emvuselweni wethetha about the seven locks of Samson, egqibezela ngelock yokugqibela esithi the last lock of Samson was the name of Jesus. Uthe ngexa ndibona ndikule nkinga, wathi qatha laa ntshumayelo yaloo mshumayeli. Ayabikho, I never prepared. Ndandingaboni kwizihambe ndingenza kanjani, kodwa ngalaa mini ndathola isibindi engasazi ukuthi ngisithathaphi, ngabhekana ngqo nalo uphethe umela phambi kwami, ngathi kuye, "Ngegama likaYesu, swaye endleleni." Wavele wakhupha amehlo embhekile nomela wakhe, wahlehla umva. Uthe ngithi wahlehla umva, khangiphinde ngibe sakhalima, ngaya kuye ngqo, ngadlula ecaleni kwakhe. Ngathi uma ngidlula ngathi chu, ngeva uba abafana bangabuya madoda. Angisayazi, kodwa angisafuni uphinda ngiyeke uba kwenzani ngemva. Ngahamba ngayofika endlini ngingenziwa kanti. Ngathi uma ngifika ngiyibalisa kulabafana kuhlala nabo, bathandaza bathi basibulele kuJehova. Abantu khona enkonzweni akamisahamba nge-theory ethethwe emvuselelweni, ngaba ne-experience of the name of Jesus Christ, ukuthi uma ulibiza liyakwazi ukuvula indlela. Ungabe ukhona enkonzweni, ungalibizi ngoba abantu belibiza, ungalibizi ngoba kuthiwa libize, kodwa ulibize unokholo lokuthi there is no name in the heaven, in the earth and underneath the earth esingasinda ngalo ngaphandle kweligama. Ungabe ukhona enkonzweni, nami ukuza kwami la angiziswanga ukwazi uthetha. Kukhona igama endiphansi kwalo madoda, endizomemeza lona, endithembe lona. Ndengangapha bamayeza bathathi angeke nge-wisdom, kodwa ngegama lamagama, can you shout Jesus? Now bathi ke labafana, "Egameni likaYesu sithi phakama uwami." Cela uqoshini sivale ekhaya xa sithandaza, kodwa cela ubambe lezi zinto. Ushisa Nkosi lakho ngegama leNkosi, amen. Cela ubambe lezi zinto xa sithandaza. Lo mfo ebevuka njalo ekuseni ayohlala ngakwigate ebizwa ngoba Beautiful, but njengehleli kwigate egama layo lihle kuthiwa ngu-Beautiful, yena kakho beautiful, ngoba iyenzeka into yoba umntu abe sendaweni e-beautiful, abantu yena angabikho beautiful. Uyenzeka bathi bamthiye igama loba nguNobuhle, ngu-Beautiful, kodwa deep down akakho beautiful, ngoba madoda ndibe negama eli-ordinary, ndibe nobomi bam bu-ordinary kunoba ndibe negama elingu-Beautiful kodwa isimo singabikho beautiful and kuhlale kuqengqeleke iminyaka nabantu bangaze bakudefine ngegama lakho, bakudefine ngesimo sakho. Akukhona enkonzweni yabona lesizini esikuyo, uMoya Ngcwele eyibeka enhliziyweni yami, eyixinezela ukuthi I'm in a season where I'm changing people's circumstances. Ukhona enkonzweni, ukuthi lento yoba ungabe kuhle ebomini bakho, God has got a word tonight ukuthi let there be beautiful. Makube kuhle, makube kuhle emtshatweni wakho, makube kuhle emzini wakho, makube kuhle kwi-career yakho. Awubizelwanga into yoba uzohlupheka in the house of God. Abantu abangakholwayo bamane behlekisa ngoThixo wakho ngenxa yemeko yakho. I have come to prophesy beautifulness over your life. Usathi haleluya. Ingathi nawe ungakhe uzibone namhlanje uthi le meko ekudala sikuyo, God is changing it, God is transforming it. Yaprofeta phezu kobomi bakho, kusiyawa ngoba uyakholwa na. Ithi beautiful. Imeko yakho must change. Beautiful. Ngoba ingabe awuvanga into ebendiyithetha. Uhambe unika abantu high five. Uthi kubo beautiful. Uthi beautiful. Khona izinto mntanam ongosoze uzibone until uzithethe. Njengoba ndithi thetha ngoku ndifundisa uprofethi. Salumakhona eduze kwakho ngoba awudingi bhishiri osokuprofetha. You are a prophet of yourself. Life and death lies in the power of your tongue. Into oyithetha ngomlomo wakho, it shall become. Thetha le nto oyifunayo, it shall become. I've come to announce beauty over your life. I've come to reverse all the status of the devil. I've come to uproot the plans of the enemy. Ongamaswa noma imigwaliso ebekela undlu yakho, ebekela abantwana bakho. We uproot them, we nullify them. Sikhalela ngaphandle ngegama likaJesu. Sirelease igama elitsha phezu kwakho. You are beautiful, beautiful, beautiful. Thetha nawe, it's beautiful. I will never be defined by what I go through. Because what I go through does not give me a definition. Because vele into endidlula kuyo, it prepares me for my destiny. Ngoba uSathane ukuhlasela ngento ayibonile ukuzoba yiyo. Akuhlaselela into ozoba yiyo, hayi into yiyo. Wena ukhale ukhaliswa ngoba kutheni ihlasela, kanti the enemy saw where you are heading. Bantu khona konzweni. So I think I learn today to speak positive now. Uthi mntana, xa umile esipilini uzibekile, uzawuvuka ubheke esikolweni, uthi se yaze yantle intombi asemasizini madoda. Usayithela la mntana ngojesu, umane usivuka wedwa bekathi amodelisa, uthi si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  zawungena kwizitrato zaseDelft, kuzoqhubeka abathakathi. I am untouchable, the devil is a liar. Mntanam, ndizawuqala ubhaka, nxiba i-uniform yam, ndiyongena esikolweni, ndihamba noJesu because I'm beautiful. Abantu ukhona enkonzweni, kuthetha into ne-confidence ukuthi noba kungekho mfana osekuwe wazothi you are beautiful, hey, I've got a word. You don't need a man to define your beauty. God has created you to be wonderful and beautiful. You are beautiful. Now, mna into endithi endinikiwe ukuthi Liswa, talk to my people and deal with the forces of darkness that makes my beautiful people to stay in an ugly situation whereas they are beautiful, because the enemy will always create an environment e-ugly for you ukuze uzi-underestimate, ungabuboni obuhle bakho. But mna njengeprophet ndizodeala nezo meko ngoba ezo meko are created by the forces of darkness. Yeke into yokuthi uma usindisiwe you are free from the devil. You are number one enemy of the devil. The devil plans your life. Hosathi haleluya. Lento yokuba ufunde mntanam, ube nedegree, uqualified, ube ne-masters, uthi sele une-masters uhlala ungaphangeli, it is the work of the devil to frustrate you so that in the process you end up compromising standards of the gospel. Uba ufike endaweni kuyanyotywa, nawe unyobe ngenxa yoba you've been frustrated for 5 years ungabe kukhona enkonzweni. And the only scheme that the devil does, usebenzisa imimoya ekhohlakeleyo yovalela wena. It is. Iseason yakho seyifikile, idibane nabantu abathwele ngeenyoka, bafike babe ne-attitude nakwiseason yakho, bayithathe bayilahle emgqomeni ungabe lukhona enkonzweni. Namhlanje ndizele loo nto, uzothi zonke iinyoka ezibe phambi kwesifi zakho siyaziphahlaza ngegama kaJesu. Bonke abantu abanemigwaniso, abafanile, abayinkoba, sithi namhlanje bayavula. Now, he was in the gate called Beautiful. Now, athi bendithanda ngaloo mfo, noba isimo sakhe singesihlanu, every day he will come to the gate. And xa efika egeyithini, kuthiwa ebehlala athi awugqiba avule izandla zakhe nje as a sign of expectancy, njengesimbolo yokulindela, ngoba ave kuba buhlungu kuThixo kubantu abaza kuye bengalindelanga nto kuye. Yabona, namhlanje phuma kule nkonzo une-mentality ethi every time usiza in the presence of God, open your hands, usithi, "Nkosi, I'm ready." Yabona, umntu already umbone egila izitulo kuyo, umbone enqandwa ngapha nangapha, because uready to receive. But umntu ahamba abanye besisa udibana enkonzweni ngokudunyiswa yena usombisana, ubukele abanye abangena endumisweni. In fact, let me tell you, do you know xa kusithiwa asilwi nenyama negazi, silwa nemimoya ekhohlakeleyo, abe sethi umhlabeleli, like a soldier in the army? Ngamanye amazwi, thina we are soldiers. Khawuthi, soldier. Now, isoldier umsebenzi walo ukuthi ukulwa. Now, xa esithi umbhali anilwi nenyama, ngamanye amazwi lo mbhali uaddressa amajoni. Njengoba uhleli kuloo ndawo, you are a soldier. Khawuthi, soldier. Oh goodness. Now, isoldier xa lizoba effective emfazweni, liphatha iweapon, liphatha isikhali. Hayi, ayihlosa, come on, come on. Alikho isoldier elibheke emfazweni lingaphethanga isikhali. Ayiso sikhali esiyi-one, zizikhali. Ngamanye amazwi, kuba we are soldiers, we've got weapons, we've got weapons. But the problem, ibandla alizazi ezi weapons. Let me tell you just in passing, because khona le ndifuna udlula ngayo weapon. Weapon number one, it is the name of Jesus. Sisixhobo, imachine gun yakho igama elithi Jesus. You don't need isibhamu esiliteral, but you need the name, ngoba awulwi nabantu abaphysical, ulwa nento ezingabonwayo. Awunawulwa nento ezingabonwayo ngesibhamu esiphysical. Isixhobo sakho sokuqala oma uqiniseke into yoba uyasebenzisa xa usilwa ligama likaYesu. It's your weapon. Number two, the weapon is the word of God. Athi umbhali, for the word of God is the sword of the Spirit. Yiyo le nto funeka your life must be full with the word of God. Athi uSathane evela, uthi, "Kubhaliwe kwathiwa, Sathane." Oh Sathane, haleluya, ngoba your mind, your heart, njengentombazane encane, igcwele izwi likaNkulunkulu. Ingagcwali kakhulu Facebook, ingagcwali kakhulu WhatsApp. WhatsApp akayowephona yona uSathane. Nestatus ezihle kuFacebook zepost is not yet, they are not wrong, but it's not the weapon. Neetithe esizenzayo la sisayikwethwa zintle kakhulu, kodwa you must understand things are not the weapons. Awuqhwaba amadimoni uyothola phandle ukugwethwa if awuyazi iweapon onazo. Lapha sivela sayifu kakuhle, he, sihamba by two, two by two, sidwelwa kahle. Apho ubukele yabona seyithanda le nto, ubone sijoyina phakathi kwethu, afika khona kakuhle kunye nathi, sibe sisimlibala into yoba umntu kule nto uba newephoni yakhe. Engaphathanga nto. Now, the third weapon, somebody shout third weapon. The third weapon is the blood of Jesus. Abuyisile halo igazi yemvana. The blood, the blood, the blood. When I see the blood, I shall pass over you. The blood is the symbol of protection. Kukhona isikhathi la ulwa khona imfazwe kamoya, uyeke usebenzisa igama, uthi, "Now I release the blood that is ever fresh to conquer and destroy the works of the devil." Somebody shout the blood. Xa uthandaza in your closet, ezi weapons zoyi-seven zibhale phantsi. Xa uthandaza ungayothi amen ungasebenzisanga ezi weapons, ungazimentionanga kumthandazo wakho. Khona bazwana, makakutshele ngalendlela, igama elithi Jesu esewephone elipowerful lana. Yakhumbula i-national anthem ngexesha le-apartheid, usizimele i-Afrika, aphakanyiswe uhlolo lwayo, izwa imithandazo yethu ngomsisileyo. Bekhona iphathi ethi osamoya oyingcwele osi benendawo ethi sitsabasa. Come on, come on, sitsabasa. Le anthem was inspired by believers who knew ukuthi in the mentioning of the name of Jesus in the altars zasepalamente eSouth Africa, the altars of the devil will be paralyzed. Lafakwa igama likaYesu kumhobe wesizwe, kodwa ngo-94 when the Luciferian agenda took over, yabona ukuthi hey, ii-altars zethu azioperate kahle ngenxa yegama elifakwe kwi-national anthem, asiyolisusa. Akuyokukhangela likho namhlanje. Mina, when I was a student, usendiyibona this thing is a mystery. When I was a student, kusweleka one of the lecturers esasiwuthandwa eyunivesithi. Ii-students zigcwale auditorium to attend the memorial service. Kunikwe uchancellor, i-chaplain, yes, kunikwe uchaplain uba uchaplain makathandaze avule nee-devotions. Yathanda ngumvakelo omncane uhleli phakela angabenikwa abantu 2 minutes, 2 minutes. Bana lukhona inkonzo. Nikwa lo chaplain, yaphakama ngathi umuntu uzele ngengubo zayo, yafika yema phambi phambili, yakhupha idayari yayo enkulu, yathi, "May we bow our heads." Nyhani sasathozama, ndayijonga, ndavula amehlo, warida umthandazo ewufunda kwidayari yakhe. Awumamela lo mthandazo, awumamela wathi wayothi amen ungenalo igama likaYesu. Ngibonile many times, hamba uye kwimihlangano, kwimingcwabo ye-statesman emikhulu yaseziteyitana, ubona ii-chaplains ezinikwayo phaa uba masi-officiate lo mngcwabo ngezwi, uyeva uba sithe aziyinoya kwigama, ngoba once walibiza kukhona ii-altars ezimameleyo, othi xa ubizela igama siphazamiseke. Oh, shout hallelujah. That is why umthandazo wakho awube negama. Kanti negama kuphela, ube nesiweapons. Ube nesiweapons. Ube nesiweapons. Mina bayangazi la ndisuka khona. Bendithi noba. Sengcwabeni, special kungcwatya ngemingeni mama ngcwatya inkonzo yakhe. Ngizamile umanuva into yoba ngobe khona abazalwane nyani bakhona kanye bathixo, kodwa hey, bashumayela abantu balapha eAfrika, abantu balapha eAfrika. Hayi, bacabanga ndiphela namandla, kodwa ndiqonda hayi, uba bebekhe bavula umnyango lokonakala. Kodwa ndithetha nomfana opha eAst London, uye funa ukuthandaza ekhaya, funa ukushumayela. Hayi, ndifuna sesendleleni ezendleleni, ngathi uzawushumayela, ushumayela yagqiba. Xa egqiba, ngoba uthe xa egqiba wafuna uvala inkonzo, mna sekhaya uba kuthatha la-microphone sileyo, ngoba ndinento enam endibe ngayo, ngoba nam ndifuna umntu ozondithuthuzela ethi abe ndimva othetha i-language yam. Nam kusekhaya, xa ungowenu unegubu, ungavumeli abantu abangakholwayo badithethe ithemba. Akusetyenziswani uba bayakholwa abanye icawe, nawe uneyakho. Participate, ngoba nabantu bam nam bendifuna uba nam xa bethetha phaa batsho entliziyweni uba bathuthuzela mna, nam sentlungwini, thina banaba benu bathuthuzela nina. Hayi, wayeyofana nanjani, nathi ngeke usebesingayizinayimoshi noba uyayivuka i-altar call intle kangakanani, ngathi bantu ye wenze ye yokuthandaza ekhaya, ngathi akho ngxaki, ngoba sendikusensile umoya into yoba kuvalwa nje kuliwa nam. Yaqonda andifuni into ezawukuthiwa simoshe i-program, ozawusimoshe i-program, ngathi simoshe ngoba sike sathandaza. Yani kwaqhutywa, yani yafika ibhishophu, yabeka ilizwe limandi kangakanani, yathi kakuhle kwamandi kakuhle, yathi awugqiba ibhishophu, yathandaza, yagqiba, yathi awugqiba zinikezela ku-MC. Ayinikezela ku-MC, ngenyuka aya ku-MC, yathi, "MC, cela uthandaze." Thatha imali mfana, uma kanti Jesus. Athi kuyo phezu kwemali, ngathi bandicela ukuthandaza. Yo, andikuni-ready, waqanqatha phezu kwezi-weapons ezibiza ngamagama e-declare in the atmosphere, esebenzisa the blood of Jesus, the name of Jesus, esebenzisa i-anointing uNkulunkulu ayibeke phezu kwakhe, i-ministry anayo, kodwa esilwa ngalama-weapons. Wabe lukhona enkonzweni, uthe phakathi emthandazweni ndeva ba ziyanyakaza endlini, asisesethwanga, ukhona umnikazi walento. Jesus. Ithe ibeke imali yakhe endlini bengenyawo, athi umfana mgqibile, sashiyeka ezanto etafeni, simane sijongana, sendishasha sikhwelile umgca, ngoba bashika bebuzana bethetha bemangcwabeni uba abantu sekoniwa lapho bebethandaza bashumayela, lapho bebethandaza babe bashumayela. Abe kukhona inkonzweni, ngoba ngeke usebenzise i-weapons unganyakazisi isihogo, ngeke, ngeke, ngeke. Now, because the secret of the devil is to make sure ukuthi ibandla understand as weapons. Now, the other weapon, the other weapon is the weapon, let's is the weapon of worship, praise and worship. Sisixhobo, sisikhali. Ke babone mna uthola ukuthi siyadumisa, sihlabela ingoma, siphakamisa izandla, sijonge phezulu, ubona abantu besonke izandla basibheka. Sibonga la bantu abayazi uba yintoni i-worship. I-worship uxakeke njengoba si-busy sikuye, sithatha kuye, sathi siyadumisa, wena uxakeke ubalana nemali. When that time comes, plan your time ukuthi kodwa ngelaa xesha imali mayibe ecaleni, nam ndifuna ukungena. Atmosphere ukuze nam ndiyolwa, ndiyodiliza iinqaba zonke ndawo. Osathi haleluya. Uthi omnye umfundisi, irethi imeyile athumeleleyo, uthi eMelika kwakhe kwakho umfundisi omkhulu okanye osiwakhulu, eshumayela, ufundisa incwadi kaThixo. Andwendwele omnye umhlobo wakho umfundisi, kanti umndwendwela ngexesha banemvuselelo enkonzweni. Abesathi ke lo mhlobo efonini, "Hayi, ndicela ushumayele emvuselelweni namhlanje, sowulapha lo." Hayi, avume nokungabikho ngxaki mkhulu kulo mzimba okanye bangene emotweni. Hayi, badrayive bahambe. Xa beyofika enkonzweni, bafike nyhani inkonzo seyivutha kumnandi, kuyadunyiswa. Bathi xa bengena emnyango, lo otshelileyo ozoshumayela akrobe nje emnyango, aphinda uyumva. Xa kuyumva, abaleke, enzeke into sezenziwayo, arequeste athole imoto emke abashiye. Aba xa bemlaqaza, hayi, uphi lo mfuthu? Hayi, bebheke ebadroom. Ye, hayi, akakho nje kusebadroom. Uphi? Sifuna sikushumayele. Akushumayela akekho, ancama washumayela ngokwakhe lo mfo. Xa sebemfowunela later, mhlakazi wamphoxa kangaka, yini ukuthi uzoshumayela? Uthi uxelisibona, "Ye mfondini, unqenile ukuba uqhubeke usenkonzweni, ngoba iproblem yam ndimkhulu, uyandibona, andikwazi uhlala kwizitulo ezibini xa zidityanisiwe, nezo zitulo ibe zizitulo eziweak, ngoba ndizawuhlala ziphuke because of my weight. Ndithe xa ndikroba, ndabona ezaa zitulo sawuhlaliswa kuzo, ndabona uba ndizawuhlazeka apho, ndabona uba ndibaleke." Sihleka le nto, sihleka le nto, kuyabalisa. Abesethi ke uMoya oyiNgcwele kum, "Uyayazi mna into yoba mna ndinguMoya oyiNgcwele, ukuze ndihlale ebandleni nam ndikhangele isitulo sohlala. Xa ndifika singekho, ndijika ngomnyango. Nam andifuni uhlazeke. Ndizibuze isitulo, ndizikhangele, ndizame ukusetha, ndithandaze, sasiphi isitulo sikaMoya oyiNgcwele?" Isitulo sikaMoya oyiNgcwele, it is praise and worship. Athi umhlabeleli uhlala ezindumisweni zamangcwele, sisitulo sakhe. Uma ibandla lingenayo i-praise and worship, akakwazi ukungena ahlale phakathi kwelo bandla, ngoba isitulo sakhe asikho. Yiyo lento efuneka aba bahlabelelayo baqiniseke uba bayasazi isitori sabo. Nabo xa behlabele, uma bayayiva ingoma, uba le ngoma inepotential yoba ingayosifaka, bangayiyeki. Abo ongu-MC, ungakumntu odlayi la, sithi siyifa le ngoma khona phi sisakhona, ungxamele izaziso, ngoba akakho connected khona enkonzweni. Isitulo, create, create. Oh, come on. Late in Assemblies of God, create the chair for the Holy Spirit to dwell. Uma sifuna ukubona phakathi kwethu kuzoqaphuka ama-ministries phakathi, ngoba lama-ministries eza ngenxa yepresence yakhe. Osathi haleluya. Uma sifuna ukubabona evela, create a chair. Okay. You want me to qualify it? Ukuthi worship is a weapon. See? Yakhumbula uIsrael befuna unqoba iJericho. IJericho was a city surrounded by a big wall. And kuthiwa that wall was 9 meters thick. The breadth beladonga was 9 meters, 1, 2, 3, 4, uyotsho ku-9 kutyeba kwedonga. Now, it was not a wall ongazulidilize noba ungalidiliza ngebhombo. Ndibetha ndilisekelise lingenzanga nto. Khona enkonzweni. Jericho was very safe. You could not penetrate Jericho. For many, many years, iintshaba zaseJericho could not enter Jericho because of this wall. And God, when he invaded Jericho, wathi kubo, "Thathani amadoda athwala ityeya, ahlabele ingoma, ajikeleze iJericho for seven times." Edumisa, engenze into kodwa edumisa. Ungabe kukhona enkonzweni. Abantu baseJericho kunabaxoba ngefestile bathi aba abaphilanga entloko ngoba abaphethanga zikhali ezi-physical kodwa banesikhali esingabonwayo ngamehlo, bajikeleza seven times ngoba yenza loo nto indumiso. Nithi nisahlabela nijikeleza iJeriko, hosana, haleluya. I have come to prophesy kuneJeriko zaseLeiden ezizodilika namhlanje, esizowa namhlanje. Osana, yes, shout hallelujah, shout ziyawa. Paul and Silas were chained and imprisoned at middle of the night. Ezabo zanyamezela ama-chain esandleni kodwa zahlabela ingoma, zadumisa uJehova, zayiyeka i-condition, zayiyeka imeko yaso, zathi akekho njengaye, akekho ofana naye. Ukuba yethe igama lakho ukuthi nguye, ndinguye, unguJehova Sifawuta, unguJehova Bhaliphela, inkonzo efohlayo. Amdumisa njalo, bathe besamdumisa ama-chain aziwela. I have come to prophesy. Kunama-chain asowa tonight. Kunama-chain adilikayo. Kuneengcango zejele ekudala uvalelwe kuzo. I prophesy ngegama likaJesu, ziyavuleka. Athi Moses, siyavuleka, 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 siyavuleka. I'm liberated. I am free. Iyakhululeka from the chains of the bondages. I am the anointed one. I am the voice of God. I've come to announce freedom to the captives. Wena uyakhululeka. Indlu yakhe iyakhululeka. Phakamisa isandla sakho for the last time, sesiyafana. Namhlanje sithi simxelela, simxelela, simxelela. I sense in the spirit that there are people who are fighting and losing battle in their lives. Impilo yakho is full of struggles. Impilo yakho is full of toil, ukubulala and. And I'm told by the Spirit there are forces of darkness that are blocking progress in your life. And this person enhliziyweni yakhe unothi, "Lord, I need a break, a divine breakthrough." Cela manje lo mntu ubani uzokujoyina lapha. You need a breakthrough with divine intervention. I don't believe, Nkosi, ukubana ile nto undibizele yona kwi-salvation. Uthi, Nkosi, ithi sekusendlini yakho ubulale ngemihla. I need a divine breakthrough. I sense as I entered this hall that there are forces of darkness territorial in this place. As a result, many people in the area down babanjwe zii-territorial spirits.